¿Cómo están, chicos? Muy buenas tardes. Hoy nos llegó a las oficinas de la 6 de agosto un Redmi Note 8, ¿ok? Dijo que tenía unas líneas verdes y que en otros servicios técnicos no le podían dar la solución que él merece. Entonces aquí procuramos darle con normalidad la solución a su equipo, trabajando con transparencia y toda la garantía posible. Quitamos la tapita y empezamos a destornillar para poder adentrarnos a la placa interna del equipo, ¿vale? Como verán, es un trabajo veloz, rápido, no dura ni tarda mucho, ¿ok? Como verán, destapamos, ya estamos en la placa interna y quitamos el flex para así adentrarnos mucho más a la pantalla. Como verán, tiene algunos tornillos ocultos, quitamos la antenita y hay que ver dónde está. ¡Pum! ¡Voilà! Encontramos el tornillito que se encuentra debajo de la cámara. Como verán, también quitamos los otros flex que unen a la cámara del Redmi Note 8. Esto da la transparencia de que ustedes puedan ver que nosotros trabajamos con equipos profesionales y nuestros técnicos saben muy bien cómo manejar un equipo telefónico para que ustedes tengan toda la confianza posible con nosotros. Importadora Martínez. Claro que sí, muchachos. Mandamos la pantallita, yo lo llamo el quita burbujas porque se encanta quitar todo el aire que queda en la pantalla. No se olviden de ponerlo a 250 grados para que pueda cumplir todas las funciones. Una vez la pantallita 10 de 10, procuramos en volver a ensamblar el equipo. Ponemos la pantallita, la batería y una vez ensamblado el celular queda 10 de 10. Como verán, está funcionando a la perfección, ya no tiene las líneas. Ponemos las demás plaquitas, atornillamos para que quede bien seguro, poniendo lo correspondiente en su lugar, muchachos. Exactamente, hacemos las conexiones necesarias y así pasamos a la plancha. La plancha se encarga de que el pegamento cumpla las funciones que requiere. Una vez hecho todo este procedimiento, nos dimos cuenta que Redmi Note ya no tiene las líneas verdes que nuestro cliente lo trajo. 10 de 10 para nuestro cliente. Hola, mi nombre es Jonathan y estoy contento con el servicio. Me andé mi celular por una raya en la pantalla. Pensé que iban a cambiar toda la pantalla y me iba a ser mucho más costoso, pero solo lo repararon, no hubo cambio de nada y la verdad fue un precio más económico de lo que esperaba. Estoy muy satisfecho con el servicio. De verdad, muchas gracias.